sa ila, may intro didto. SM Megamall sa gab-i. Adi kita sa SM Megamall, Ortigas Center. SM Megamall. Buhay syudad, ha. Buhay syudad, mga ka-province. An probinsyano sa Manila, yadi, naglilinalag. Subscribe and like. Thank you, province. MRT. SM Megamall, Building A. Subscribe, guys. Okay, mga ka-province, thank you, ah. Thank you again. Thank you. Subscribe and hit the bell button.